Buongiorno Sono dei macellari Da chi fa questo? Sono dei macellari Sono dei macellari Pagli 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 Bello! Ma questo non vale niente Ma qui c'è l'idea San Giorno La sua squadra ce l'ho visto vedere anche Mariano Martindonta Per la fine quando volete con l'altro non si ruppe Però poi torno a giocare nella squadra di Giorgione Se si non mi piace Poi magari gioca ancora l'anno Il che vuol dire essere squadra Ma a te che mi piace la lega tanto Si però non mi ha mai ucciso Con quei piedi potevano fare i piedi Ce l'hai? Bravo Bravissimo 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 La lega al vero Grazie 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 Stati a guardare, la nostra curva te la puoi solo sognare Oh lecce merda, lecce lecce merda, oh lecce merda, lecce lecce merda Cattuso vai a casa Tira gliela a Dolce Ma i pallerni italiani sapevano che ho zucco il pallerno Ma non stai nascendo Non c'è nascendo la testa, non c'è nascendo il pallerno Ma non c'è nascendo Pazzesco Pazzesco Oh Si lascia guardare Non ce la facciamo più Non ce la facciamo più Non ce la facciamo più Ha visto la linea Oh Si prendono la pelle Non c'è paura, vai defendo La mezza La mezza Quella Quella che aveva incontrato A Fong Per il Cristo Per il Cristo Per il Cristo Non c'è nascendo Eeeh Non c'è nascendo Non c'è nascendo Un raptor Mi ha ritmo Eeeh Non c'è nascendo Ma non c'è nascendo Non c'è nascendo Un registro Un amico Ohhhh!